estudante sira iha eskola sei iha difikuldade lian portugés. Maske Timor-Leste adopta lian portugés sai hanesan lian ofisiál, maibé to'o ohin loron lian ne'e rasik sai hanesan dezafiu boot ba estudante sira iha prosesu aprendizajen. Ne'e profesór sira ne'e, iha todus matéria ne'e, ninia matadalan ne'e hotu-hotu ne'e ho instrusaun hotu-hotu lian portugés. Maibé buat ne'ebé difikuldade ba profesór sira maka ne'e dala barak sira hanorin ne'e sempre introdús ho língua Tetun. Para buat ne'ebé fasil ba ita-nia estudante sira para atu adapta para hetan siénsia ne'ebé ke di'ak liu. É klaru, ita durante ne'e, ida-ne'e mak buat ne'ebé maka parte ne'ebé presiza hadi'a ne'ebé. Dala barak ita prosesu tuir formasaun. Maibé formasaun ne'e ita bele ko'alia katak formasaun ne'ebé maka sei iha parte balu mós tenke presiza ita-nia ministériu tenke tau atensaun. Para hadi'a nia tipu de formasaun ida-ne'e. Tanba ida-ne'e sasukat ida ne'ebé ita haree katak iha daudaun ita haree iha terrenu ne'e. Ita-nia kuantu livru tomak, ne'e orientasaun ho portugés, maibé dala barak mak iha terrenu ne'e, profesór barak maka introdús ho língua Tetun. Ida-ne'e realidade duni, ita bele taka ho ida-ne'e. Para ida-ne'e, buat ida ne'ebé publikamente tenke mak hotu haree para parte ministériu para hadi'a asuntu sira hanesan ne'e. Liuliu ba iha parte formasaun ne'e. Kuaze ita-nia estudante sira ne'e ha'u haree, ita bele ko'alia, ita observa didi'ak katak ita-nia estudante mós ha'u haree maioria maka ladún hatene língua ne'e. Komesa kedas primeiru siklu, segundu siklu, mai to'o iha terseiru siklu, ita haree barak. I tantu ita lalika ko'alia estudante, até tuir loloos mestre, mestre mós barak mak seidauk iha koñesimentu ba língua ida-ne'e. Maske tuir hela formasaun. Ida-ne'e mak ninia fukun loloos ne'e, oinsá atu hadi'a ida-ne'e, ita bele ko'alia, ita muda ita-nia métodu formasaun ida-ne'e, ita-nia muda. Problema ida-ne'e la'ós de'it estudante sira iha ensinu primária mai to'o sekundária, maibé mosu mós ba estudante sira ne'ebé kontinua estudu iha ensinu superiór. Pontu de vista ne'ebé ami haree katak língua ne'e 20 anos ona. Tanba sá maka estudante labele ko'alia portugés di'ak liu, labele ko'alia Tetun di'ak liu, labele ko'alia inglés di'ak liu. Agora inglés maioria hanesan simples, mas ema aprende inglés di'ak liu, ema gosta loos, tertarik, ema hanesan interesante loos. I portugés ida be dehan ramu ba rai ida-ne'e nian, ema aprende hanesan menus fali. Ne'ebé husi ha'u-nia pontu de vista, se bele, governu tenke tau aliserse maka'as liuhusi eskola báziku ne'e sai mai. Para antes to'o mai iha ne'e, mai iha ne'e ka universidade. Universidade ne'e kan ema tenke konversa, ema tenke ko'alia, ema tenke lee livru, ema tenke halo sumáriu, ema tenke halo sira-ne'e ona. Agora mai iha ne'e foin treinu fali aprende, hanesan aprende fali gramátika oan sira-ne'e fali iha ne'e. Entaun ne'e ba ami difisil loos. Ami mai iha ne'e atu hanorin siénsia ona. Mas afinál ami mai iha ne'e foin hanorin hela portugés konversa, inglés hanesan konversa, tanba sira hili buat ne'ebé la tuir sira-nia área rasik. Nune'e tuir Profesór Sabino Belo, atu hadi'a kualidade estudante sira, liuliu iha lian portugés mak governu presiza kria lei ne'ebé rigorozu atu bele regula estudante no profesores bainhira iha prosesu aprendizajen tenke ko'alia lian portugés. Porsentu boot liu maka labarik sira ne'ebé moris 2000 mai a data. Maibé sira-ne'e la ko'alia tanba saida ne'e, falta de influénsia iha sosiedade de edukasaun. Sosiedade de edukasaun ne'e faz parte inan-aman, ambiente sira ne'ebé ita hela ba. Tanba ne'e maka responsabilidade ne'e Ministériu Edukasaun ninian. Nia tenke halo maneira oinsá formasaun ba profesór sira-ne'e tenke kontinua, i mais iha regulamentu ida tenke hatún despaxu ka dekretu-lei ida. Katak iha eskola ne'e tenke hotu-hotu ko'alia língua portugeza. Kuandu lae, ami bele sansaun ne'e, hanesan sansaun ne'e para labarik sira-ne'e vontade. Ida-ne'e mak úniku solusaun. Tuir Konstituisaun RDTL ne'ebé hatuur ona iha artigu 13, ko'alia kona-ba lian ofisiál no nasionál, iha aliña ida hatete, Repúblika Demokrátika Timor-Leste nia lian ofisiál mak Tetun no Portugés. Emerenciana Martins, Lamberto da Silva, GMN.